Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalatu wassalamu 'alaika ya Rasulallah. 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 Assalatu wassalamu Rasulallah. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad wa 'ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad wa 'ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad wa 'ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad wa 'ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad wa 'ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad wa 'ala ali Sayyidina Muhammad. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim, innahu. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim. Ghaffara. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya. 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 Astaghfirullahal azim li wa li ustadzi. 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 Astaghfirullahal azim li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Astaghfirullahal azim li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Astaghfirullahal azim li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Astaghfirullahal azim li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Astaghfirullahal azim li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Afdaluz dzikri fa'lam annahu qawluhu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, وإلى روح جميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا. خصوصا إلى روح المرحوم بشير، وإلى روح Sarmani، وإلى روح Sumiatun، وإلى روح Puri، وإلى روح Pak Saranom, wujud Ibu Saranom، وإلى روح المرحوم Pak Trani، wujud Ibu Trani، وإلى روح المرحومين والمرحومات المذكورين والمقصودين وجميع أصولهم وأصول أصولهم وفروعهم وفروع فروعهم. غفر الله ذنوبهم ونور ضريحهم ووسع قبرهم وجعل الجنة الفردوس مأواهم ورحمهم الله رحمة واسعة وأعلى درجاتهم في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا تقبل دعاءنا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Saka'dinto sadhâjâ molaè awal sampè' akhir, mandhâr moghâ èkatarèma'a langsung dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nyo'on pangapora tako' bâdâ kasala'an, kalopotan, kakalerowan. Tako' bâdâ sala, lopot, kalèro dhâri nyebbhuttaghi asmana almarhumin wal marhumat, atabâ sala lopot dhâri laènna, nyo'on pangapora sè song bâtessa. Saka'dinto akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qail, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina wa Tabibi Qulubina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah al-qail, "At-tazwiju barakah wal waladu rahmah, fa akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadah." Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratil masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, langkong-langkong Al-Fadil Kiai Haji Bustami Bazzar, sè abdhina sanget amolja'aghi tor hormadhi, sarengngan sè molja Kiai Haji Syaifuddin Sabadri, sareng jhughân sè molja Kiai Abdus Somad, sareng sè molja jhughân Kiai Mistawi, sareng sè molja Ustadz Muhammad Dahlan, sadhâjâ para kiai, para ghuru sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor hormadhi. Tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Tambru Dhâjâ, sareng sadhâjâ jajaran seppo kampong sè laèn, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ajunan, Bapak hadirin muslimin, Èbhu hadirat muslimat, la-bhâlâ, tatangghâ, pamili, onjhângan. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ tettep bâdâ neng dâlem lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi' dâlem kabâdâ'ân Islam iman. Samoghâ ta' ècabudhâ nyabâ sareng Allah, mon ta' dâlla andi' bâgiyân nyango Islam iman, saèngghâ parkompolan sèyang mangkèn kènto dhâddhi tandhâ kaangghuy terrosa apol-kompola kaulâ ajunan ghu'-lagghu' è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Sohibil Hajah, Sohibil Farah was Surur, tuan rumah Pak Sum sareng Bu Sum sakaluarga è kènto. Sè ka'imma è sèyang arè samangkèn tuan rumah mabâdâ walimatul ursy, antarana ana' duwâ' mabâdâ salameddhân mantan, aqdun nikah, è antarana ana' sè duwâ' Hasan sareng Bunia. Samoghâ sareng Allah èdhâddhiyâghiyâ jhudhu pastè dhunnya bân akhèrat, barokah omorra, barokah èlmona, barokah rejhekkèna, mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana rajhekkè na' poto soleh sareng solehah. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormadhi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaulâ ajunan samangkèn along-polong dalam rangka walimatul ursy sè èsarengngè kalabân pan-sapanapan kagiatan ibadah, mulai dari pembukaan Fatihah sampè' tahlil, sampè' mawaidul husna, sè samangkèn sakadâr insyaallah bânnya' atau sakonè' sè èsampayaghi dâ' para ajunan sadhâjâ. Kènto sabâb bâdâna kasalameddhân mantan. Mantan kènto, tarètan, anapa kaulâ ma' mator kalakowan sè molja? Karna mantan kènto terros terrang duwâ' dhâbu kènto. Duwâ', napa'an sè sèttong? Sè partama èkoca'aghi taqlibul hukmi, abâlik hokom secara total. Nomer duwâ', pernikahan kènto èkoca'aghi taqribul qabail, masemma' hubungan. Dhâddhi sè partama, nikah ka'dinto èkoca'aghi taqlibul hukmi, abâlik hokom. Sè asal hokom haram, sè asal hokom maksiat, sè asal hokom jhubâ'. Rèng lakè' bân rèng binè' ta' kalabân atalè mahram, ta' kalabân atalè nikah, sadhâjâ kènto serba jhubâ', serba maksiat, serba haram. Tapè pas èkoca'aghi taqlibul hukmi, abâlik hokom, kapan marè anikah, hokom abâlik, sè asal haram dhâddhi bhâghus, sè asal maksiat dhâddhi ibadah, sè asal èlarang dhâddhi èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana pernikahan. Pas èkoca'aghi taqribul qabail, masemma' hubungan. Kalabân bâdâna pernikahan, la-bhâlâ sè jhâu pas dhâddhi semma'. Bhâlâ la pa' popo, lèma popo. Mon è ghumor, mon la lèma popo, katopowan bâlât, Pak. Ta' ènggi? Mon è ghumor, mon la nem popo, la tadâ' bâca'an. Anapa? Jhâu. Tapè kalabân sabâb bâdâna akad nikah, la-bhâlâ sè jhâu dhâddhi semma' polè, padâ bân tarètan. Bahkan, tarètan, ta' nèng la-bhâlâ, rèng jhâu, rèng Malang, rèng Banyuwangi, ta' dâ' la-bhâlâ bân kaulâ ajunan, tapè kalabân pernikahan, makè ta' nèng la-bhâlâ persis bân tarètan. Alhamdulillah, nèka sè èkoca'aghi pernikahan. Mangkana pernikahan kènto kalakowan parkara sè molja, sampè' èdhâbuwaghi sareng Rasulullah, "An-nikahu barakah wal waladu rahmah." Ana' kènto, parkawinan kènto mènangka barokah, ana' mènangka rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân barokana pernikahan, kaulâ ajunan samangkèn along-polong è kènto. Padahal can Pak Sum sabbhânna mantan towa kènto, Kèyaè, can Pak Sum sè kacompo'. Mantan kèng mantan la towa, masyaallah. Ta' towa ta' ngodâ, tarètan. Kènto samè. Anapa mè' èkoca'aghi towa? Polana ampon andhek sakènto sabbhân sè kacompo'. Samangkèn insyaallah la lahir. Èngghi, Pak, èngghi? Ma' ta' napa, Pak, ta' napa. Salameddhân kènto pagghun sanèka pagghun sonnat muakkad. Makè èlaksana'aghi ampon la ngandung. Dhâddhi bâri'na kaulâ ajunan jhughân insyaallah kaonjhângan. Dâ' Dâlem Bhirâ Tèmor. Napa? Salameddhâ lora, kèsa. Nah, salameddhâ mantan. Mantanna ampon hamil 4 bulân. Ta' napa, Pa'. Bagus kèto. Sè pentèng akad nikah dhimèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Marè akad nikah, sempat apolong, saè, ta' ponapa. Dhing la èsalameddhin ngandung, ta' napa. Dhing la èsalameddhin ètemmo lahir, ta' ponapa. Anapa? Sè pentèng akad nikah. Nikah ka'dinto taqribul qabail, masemma' hubungan. Allahumma sholli ala Muhammad. Barokah pernikahan. Napa? Sèra, napa barokah kè? Barokah ka'dinto sè andi' namong sèttong. Sèra? Ghustè Allah. Sè andi' barokah nèka namong Allah, Pa'. Rèng towa sobung ta' andi' barokah. Kèyaè ta' andi' barokah. Sè andi' barokah hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' tola' Ghustè Allah. Sè andi' bâlâi namong Allah. Kèyaè bân rèng towa ta' andi' bâlâi, Pa'. Ta' andi' tola'. Sè andi' tola' namong Allah. Tapè parlo èpèkkèr kènto, barokah bânnya' lèbât neng rèng seppo. Barokah bânnya' lèbât neng ghuru. Kan mèla bâdâ orèng acabis, bagus adab ka ghuru, parlo barokah. Acabis ka Wali Songo, acabis ka Sayyid Osman, parlo barokah. Ca'èpon barokah namong andi'na Allah. Barokah bânnya' èpalèbât neng orèng alèm bi' Ghustè Allah. Lèbât è ghuru, lèbât rèng towa, barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender sè andi' namong Allah, coma Allah matoron barokah lèbât è rèng seppo. Kaulâ bân ajunan bhâghus akhlak ka rèng seppo. Kaulâ bân ajunan bhâghus adab ka rèng seppo, maka barokah bhâkal èpatoron sareng Allah Subhanahu. Barokah kaulâ ajunan bhâghus akhlak dâ' ka ghuru, bhâghus akhlak dâ' ka orèng alèm, maka barokah bhâkal èpatoron bi' Allah lèbât neng orèng alèm panèka, tarètan. Hadirin sè bhâdhân kaulâ, mon kaulâ bân ajunan pas langsunga ka Allah malolo, Pa', malarat abit sè dâtengnga barokah ka'dinto. Hadirin tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormadhi, padâ bân kaulâ ajunan narada aèng. Narada aèng ojhân rajâ, narada aèng ebbhâk èsabâ' è tanèyan. Ebbhulla èsabâ' è tanèyan, abit sè ebbhul nèka, Pa'. Abit sè ebbhâk ka'dinto. Maka kaulâ bân ajunan mon narada aèng jhâ' sabâ' è tanèyan. Ebbhulla ebbhâk jhâ' sabâ' è tanèyan. Èsabâ' è ka'emma, sabâ' neng pancoran. Ojhânna ta' patè rajâ, lekkas possa' ebbhul ka'dinto. Lekkas possa' ebbhâk. Anapa? Narada dâri pancoran. Sapanèka jhughân kaulâ bân ajunan parlo barokah. Barokah sè andi' Allah. Torè lèbât neng orèng-orèng sè molja, orèng sè ta' patè andi' dhusa. Insyaallah, barokah ceppet èpadâteng sareng Allah Subhanahu. Ojhân ta' patè rajâ, masyaallah, barokah èpadâteng bi' Allah, lekkas dâpa', lekkas possa' ebbhul kèto, Pa'. Kèng mon sabâ' è tanèyan ebbhulla, èsabâ' è tanèyan ebbhâkka, ojhânna rajâ, abit sè aèssè ebbhâk ka'dinto, abit sè aèssè ebbhul ka'dinto. Anapa? Polana ta' narada. Maka kaulâ bân ajunan orèng sè abâ' kotor, orèng sè rajâ dhusa ka Allah, torè lèbât malaluin pasèra? Orèng-orèng sè ta' patè andi' dhusa, malaluin rèng seppo, malaluin bângaseppo, malaluin orèng alèm, malaluin ghuru, insyaallah ceppet possa' ebbhâk kènto, ceppet possa' ebbhul kènto. Amin, Allahumma amin. Kadhu kalèna sholawat sareng salam. Samoghâ tettep èatorraghiyâ dâ' ajunanèpon Nabi Rasul pèlèyan, Imamul Anbiya wal Mursalin, Nabi sè palèng molja, Imam sè palèng adil, pamimpin sè palèng sukses, èngghi kènto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kaulâ bân ajunan mè-samè ollè barokah syafa'atta. Amin, Allahumma. Pasèra Nabi Muhammad? Nabi Muhammad kènto munjil khalaiqi min jahannam, penyelamat makhluk dâri apoy naraka. Kaulâ ajunan sebagai umat Nabi Muhammad, Salamet, insyaallah, ta' dhâddhi essèna apoy naraka. Salamet, insyaallah, ta' dhâddhi panyonyorna apoy naraka, karna kaulâ bân ajunan andi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Pasèra Nabi Muhammad? Masyaallah, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur." Ajunan Rasul padâ bân arè. Ajunan Rasul padâ bân bulân. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur. Ajunan Rasul ra'-tèra' di atas ra'-tèra'. Dâ' remma mon bâdâ ra'-tèra'? Masyaallah, kaulâ ajunan samangkèn tèra' sabâb bâdâ arè tèngghi. Dâ' remma mon bâdâ arè tèra'? Dâ' remma mon tèra'? Ta' posang kaulâ ajunan, Pa'. Bisa malaèn. Arèya bhâghus, arèya jhubâ', arèya haram, arèya halal, arèya sowarghâ, arèya naraka. Masyaallah, sabâb bâdâna Rasulullah, sabâb bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ ajunan bisa malaèn, arèya jhubâ', arèya bhâghus. Samangkèn tèra', dâ' remma mon tèra'? Coba tabur duwâ' parkara. Napa'an sè duwâ'? Jhubâ' bân bhâghus. Ponapa? Calathong ambi' bân kobi. Tabur è tanèyan. Marè tabur soro pèlè ka rèng ghumor, pèlè kala' kobina malolo. Èpèlè bi' rèng ghumor, marè pèlè ètegghu. Asli kobi malolo sè èkaollè, Pa'. Anapa? Tèra'. Tapè ta' langkong sapora. Dhâggi' kol 9 malem, kol 10, PLN padam, diesel matè, senter tadâ', damar tadâ', tabur duwâ' parkara. Ponapa? Kobi bân taè nambi'. Soro pèlè ka rèng ghumor, pèlè kala' bi' kobina malolo. Èpèlè sambi èpèsèt, marè èpèlè, èsettor, dhi-lè-dhilèi, insyaallah bânnya'an taè nambi'in, Pa'. Anapa? Petteng. Masyaallah. Sabâb tèra' Rasulullah rabu bisa malaèn arèya haram, arèya halal. Masyaallah. Wajaba syukru alaina. Wajib kaulâ ajunan asokkor atas rabuna Ghustè Kanjeng. Tapè kènga'è, Pa', Rasulullah. Tadâ' sè molja padâ bân Rasulullah dhunnya akhèrat. Tapè kènga'è, Rasulullah tettep asolat. Manossa sè nomer sèttong, Rasulullah tettep ta' tobâng solat sè lèma' bâkto. Bânnè karo solat sè lèma' bâkto, sampè' Rasulullah bârâ padâna dâri abiddhâ asojud. Sampè' Rasulullah bârâ padâna dâri abiddhâ manjheng sè asolat acabis ka Ghustè Allah. Napa polè kaulâ ajunan bânnè orèng sè kellas panèka, Pa'? Kè Nuruddin, polana kèyaè, yo, pas bâng-tobâng abhâjângnga. Poron, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka kaulâ bân ajunan andi' Nabi sè anyama Nabi Muhammad. Sèra Nabi Muhammad? Orèng sè bhâkal èpèntaè tolong bi' kaulâ ajunan, sè bhâkal èpèntaè syafaat kaulâ bân ajunan sadhâjâ bhâkal arandhât dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Napa sè èrandhâtna, Pa'? Masyaallah, Nabi ka'dinto, Pa'. Nabi Muhammad ka'dinto sè pèkkèr namong ommatta tok. Tako' ta' dhâddhi orèng sè sala, sampè' sèdhâ'â, Pa'. Sampè' sè sèdhâ'â nè, lo. Sè pèkkèr coma ommatta tok. Rasulullah ampon songkan sanget neng arè Sennèn, songkan panas. Bâdâ orèng ngolok salam di lowarra labâng. Èpakon, pasèra sè èpakon? Siti Fatimah. "Fatimah, bâdâ tamoy di lowarra labâng." Masyaallah, saampon èentarè sareng Siti Fatimah, ternyata orèng kènto orèng lakè', Pa'. Marè kènto acabis ka Rasulullah, "Tamoyya orèng lakè', ya Rasul." "Iyâ rèya tamoyya bâdâ tang seddi'â." Ampon akolom bân Rasulullah. Sèra mala tamoy kènto? Ternyata malaèkat maot, malaèkat Azrail, malaèkat tokang cabut nyabâ, Pa'. Ponapa sè èkadhâbu? Tanya'aghi bi' Rasulullah. "Azrail," pertanyaan Azrail, "am ji'ta za'iran am qabida?" Sampèyan dâteng dâ' ka'dinto, ponapa kèng kerrong ka dân kaulâ, ponapa kèng nyabudhâ nyabâ dân kaulâ? Malaèkat Azrail, malaèkat maot ajâwâb, "Duwâ' kaparlowan kènto, Muhammad. Sè partama, dân kaulâ kèng kerrong. Sè nomer duwâ', dân kaulâ èkon-pakon Allah. Mon èidini bi' ajunan, dân kaulâ èpakon nyabut nyabâna ajunan. Mon èidini." Pa', ta' langkong dhâbuna malaèkat maot mon èdinè kèto coma khusus ka rèng sorang nè, Pa'. Khusus ka Nabbhi Muhammad nè. Mon rèng ghumor jhâ' mèmpè, Pa'. Jhâ' mèmpè. Masya Allah. Malaèkat maot sè adhâbu mon èdinè kèto coma khusus ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Napa lang-lang Rasulullah? Bhunten ta' lang-lang. Coma napa dhâbuna? Mangkèn dhimèn Azrail ngantos rabuna malaèkat Jibril. Sakejjhâ' malaèkat Jibril rabu, alongghu è ajunanna Rasulullah. Èparèngè onèng sareng Rasulullah, "Jibril, ka'dinto malaèkat maot ampon siap sè nyabudhâ nyabâdhân ghulâ. Manabi dhân ghulâ ampon wafat, kadhi ponapa kabhârrâ ommat dhân ghulâ?" Sè ètanya'aghi ommat nèka, Pa', bânnè pasèra. Bânnè rajina Siti Aisyah, Siti Aminah, bhunten. Bânnè pottrana Siti Aisyah, bânnè kompoyya Sidina Hasan wal Husain. Kadhi ponapa kabhârrâ ommat dhân ghulâ? Napa ca'èpon malaèkat Jibril? "Muhammad, samangkèn molaè langngè' kapèng sèttong sampè' langngè' kapèng pètto', sadhâjâ jhughân bidadari asop neng attas langngè' ngambâ' errohna panjhennengngan." Rasulullah ta' bhunga saponapa, soalla nèka urusan pribadi, Pa'. Akhèrra kadhi ponapa, tarètan? Parèksanè polè. "Jibril, mon kaulâ ampon wafat, kadhi ponapa kabhârrâ ommat dhân ghulâ?" Masya Allah. Akhèrra malaèkat Jibril ajâwâb, "Salam dari Allah, Muhammad." Ca'èpon Allah, "Ommatta panjhennengngan kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman sataon, dhusana èsapora," ca'èpon Allah. Amin, Allahumma amin. Sabellunna matè atobhât ollè sataon, dhusa èsapora bi' Allah. Tadâ' ponapa ca'èpon jâwâbhân Rasulullah? "Jibril, sataon ka ommat ghulâ lanjhâng, Jibril. Sataon ka ommat ghulâ lanjhâng, Jibril." Masya Allah. Ghi' lanjhâng ghâllu, Pa', sataon. Akhèrra abâli malaèkat Jibril mator dâ' ka Allah, "Ya Rabbi, Pangèran, ca'èpon mon sataon, ca'èpon Muhammad lanjhâng ghâllu, Pangèran." Ètarèma bi' Allah, Pa'. "Ya Jibril, kabâlâ ka Muhammad. Ommatta Muhammad kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman sabulân, bi' sèngko' dhusana èsapora, Jibril." Alhamdulillah. Dhâri sataon ghâgghâr sabulân, èlang 11 bulân, Pa'. Parèngaghi onèng polè ka Nabbhi Muhammad, "Ya Muhammad, ya Rasulullah," ca'èpon Jibril, "ommatta panjhennengngan," ca'èpon Allah, "kor sempat atobhât sabellunna matè, zaman sabulân, dhusana èsapora," ca'èpon Allah. Napa dhâbuna Rasulullah? "Jibril, sabulân ka ommat ghulâ lanjhâng ghâllu, Jibril." Ghi' sabulân ghi' lanjhâng ghâllu, Pa'. Nèka parjuwanganna Rasulullah, marjuwangaghi dhân ghulâ ajunan. Nam cabis polè malaèkat Jibril dâ' Allah, "Ya Rabbi, Pangèran, manabi sabulân lanjhâng ghâllu èko, Ghustè." Masya Allah. Akhèrra sampè' toron ka saarè samalem. "Jibril, kabâlâ ka Muhammad, ommatta Muhammad kor sempat atobhât sabellunna matè, saarè samalem, dhusana bi' sèngko' èsapora, Jibril." Mator ka Nabbhi Muhammad, "Muhammad," ca'èpon Allah, "saarè samalem." Napa jâwâbbhâ Nabbhi Muhammad? "Jibril, saarè samalem ka ommat ghulâ lanjhâng ghâllu, Jibril." Pa', nè, Pa'. Saarè samalem ghi' lanjhâng ghâllu, Pa'. Akhèrra mator polè malaèkat Jibril, "Ya Rabbi, Pangèran, manabi saarè samalem ghi' lanjhâng ghâllu èko, Ghustè." Akhèrra ètarèma sareng Allah, èjâwâb, "Jibril, kabâlâ ka Muhammad, ommatta Muhammad kor sempat atobhât, ma lam yugharghir, kor nyabâna ghi' ta' ngalerker è gherrungnga, bi' sèngko' èsapora, Jibril." Alhamdulillah, kor ta' ngaler, yâ, mon la ngalerker, sapa sè ngèdingngaghi, yâ, Pa'? Jhâ' rèng makè tatangghâna la ta' kennal ka bhâsa. Ta' ghi, Pa', ghi? Kor ghi' ta' ngalerker, Pa'. Tapè nèka mon èberri' kasempatan, Pa'. Jhâ' ngoca' modâ, modâ kana' abhânte' lu. Èngghi mon èberri' kasempatan bi' Allah. Tako' ta' èberri' kasempatan, parappa'na jâ-rajâna dhusa, nompa' sepèda, pas tatabrak ka kanan, pas ta' anyabâ polè, Pa'. Bâjâ apa sè atobhât jârèya, Pa'? Èngghi, Pa', ghi? Mon ghi' èberri' kasempatan, Pa', alhamdulillah. Maka torè kaulâ bân ajunan andi' nabbhi sè palèng molja, sè palèng pèlak kaulâ bân ajunan, lebbi-lebbi rèng binè'. Masya Allah. Rèng binè' nèka sokkor parajâ, tarètan, karna palèng palang rèng binè' lambâ', lambâ' kèto sè palèng palang orèng binè'. Ghi' ta' rabu Rasulullah, sè palèng palang kèto orèng binè', tarètan. Mè' sapanèka ponapa? Orèng binè' kèto palèng ènana, èna lambâ' ghi' ta' dâteng Kanjeng Nabi, ghi' ta' rabu Kanjeng Nabi. Mè' èna pa-napa? Lambâ' kèto kapan rembi', Pa', binè', bâji'in binè', èbhendhem ghi' dhi'-odhi', tarètan. Bânnè ghâjâ, Pa'. Anapa? Tako' èna. Tako' ta' paju lakè, Pa'. Palang ta' palang? Musibah ta' musibah? Allah, ghi' ta' rabu Rasulullah, kiamat kabâdâ'ânna manossa kèto. Lebbi-lebbi rèng binè', rèpot, kapan lahir, ètèngghu binè', bhendhem ghi' dhi'-odhi', Pa'. Masya Allah, alhamdulillah, rabu Rasulullah. Dâteng Nabina kaulâ ajunan, rèng binè' terangkat dâ' dârâjhât sè tèngghi, sampè' rèng binè' kèto cekka' neng Al-Qur'an, Suratun Nisa, sorat anyarèta'aghi tèngka-tèngkana orèng binè', sabâb rabuna Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' bâdâ dhâbu, "Ma akraman nisa'a illa karim, wa ma ahanahunna illa laim." Ta' amolja'aghi dâ' ka rèng binè' kacuali orèng lakè' sè molja. Masya Allah. Nèka dhâbuna Rasul, Pa'. "Ma akraman nisa," au kama qal. "Ma akraman nisa," ta' amolja'aghi dâ' ka rèng binè' kacuali orèng lakè' sè, "Wa ma ahanahunna illa laim," ta' nangèna dâ' ka rèng binè' kacuali orèng lakè' sè jhubâ'. Dhâddhi, mon kaulâ ajunan pèlak ka rèng binè', bellas ka rèng binè', berarti rèng lakè' molja. Mon kaulâ ajunan, napa sih? Kasar ka rèng binè', nokolan ka rèng binè', napokan ka rèng binè', nèka nyamana rèng lakè' sè ta' dhâpor. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, rèng Ghumor pèlak kabbhi lagi, Pa', ghi. Masya Allah, alhamdulillah. Rèng lambâ' bân samangkèn laèn, Pa'. Lambâ' nèka ghi' zaman mellas lambâ', tadâ' dâmar. Tadâ' dâmar, adâ' listrik, Pa'. Saèngghâ kol kapan toron maghrib, petteng cèlèmotan. Adâ' TV, Pa', adâ'. Masya Allah, radio tadâ', TV tadâ', lampu tadâ', bâdâ lampu katèng. Ta' ghi, Pa', ghi? Dâmar katèng, mon Muhayyad enga' ka dâmar katèng rè. Masya Allah, dâmar aghâ' nèka nè, napa? Kacana aghâ' nèka, pas bâdâ cocor è dâlem kènè', Pa'. Masya Allah, lambâ'. Saèngghâ lambâ' nèka orèng, nah, Masya Allah, tadâ' lakona polè rèng lambâ' nèka, Pa'. Kapan toron maghrib, pas ta' ajhâlânan, ta' akalowar ka kampong malarat nè. Napa ta' nèngghu TV? Karna tadâ' TV, tadâ' lakon polè rèng lambâ' karo ghu'-ghângghu' sè bâdâ è dâlem roma. Saèngghâ bânnya'an rèng lambâ' nè, Pa'. Anapa? Adâ' polè sè ghu'-ghângghu'â. Alhamdulillah, sakejjhâ' lahir ngandung polè, marè lahir ngandung polè. Ana' tadâ' polè sè ghu'-ghângghu'â, kalowara petteng. Nèngghuwâ TV tadâ', dâmma'a jhâ' ngèntar kalowar petteng, mè' pas èntar abâr la, akolomban teng petteng, to. Maka dâ' polè lakon rèng lambâ' karo ghu'-ghângghu' sè bâdâ è attas lèncak. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan sami moljakan, mèla rèng binè' kèto èpatèngghi, patèngghi pangkat bi' Allah, sabâb rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Allahumma. Maka nyatana sapanèka, tarètan. Ma' ta' molja rèng binè', orèng pasèra sè ta' lèbât è tabu'na rèng binè'? Manossa sè ka'imma sè ta' lèbât neng bâlâtana rèng binè', Pa'? Orèng ka'dimma sè ta' lèbât è porossa rèng binè'? Bânnè karo kèyaè, bânnè, Pa', sampè' nabi, sampè' rasul, kabbhi pernah atapa neng è bâlâtana embu', pernah kalowar lèbât è porossa rèng seppo binè'. Maka kaulâ bân ajunan sampè' samangkèn panèka, sampè' akhèr zaman, orèng sè bângal ka rèng towa, lebbi-lebbi pas ta' èsapora orèng towa, ta' nemmo jhâlân kaangghuy èntara sowarghâ, Pa'. Èngghi? Mangkana kaulâ ajunan lè'-alè', sènga' jhâ' sampè' bângal, sènga' jhâ' sampè' langka ka rèng seppo sè duwâ', lebbi-lebbi ka rèng towa binè', karna rèng seppo sè duwâ' nèka bi' Allah èghâbây èsabâ' nomer du. "Wa bil walidaini ihsana," dhâbuna Allah. Dâ' ka rèng towa duwâ' aghâbâyâ kabhâghusân, bân. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè', sampè', tarètan, sampè'. Mon kaulâ ajunan èsoro ajâgâ bi' orèng towa, soro ajâgâ kaju. Rèng towa mamaso'a kaju, jâgâ, Cong. Mon dâpa' kabâlâ. Rèng seppo mamaso'. Saampon dâpa', kaulâ ajunan ta' ollè ngoca', "Op, op, op." Ta' ollè, Pa'. Ta' ollè. Jhâ' la dâpa' ghi' ta' ollè ngoca' op. Napa? "Wa la taqul lahuma uffin," dhâbuna Allah. "Wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Ta' ollè ngoca' op. Anapa? Ngoca' op, bahasa op nèka bahasa kasar. Op, op, ma' takerjhât nè, Pa'. Madâ' matoronan dârâ, Pa'. Op, takerjhât, ngejjhit makè rèng towa nèka, Pa'. Napa? Dâpa'. Nah, cokop. Dâpa'. Marè nèka ghântè laèn. Dâpa'. Op. Mon op ta' ollè. Mon apa dâpa'? Cokop. Yâ, jhâ' ngoca' op. Ana bahasa op nèka bahasa kasar. Kan ta' èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Napa polè pas nyèlak ka rèng towa? Èpaènga' bi' rèng towa pas neng ra kakè ghu tao apa, yâ, Pa'? Ya Allah, kan bânnya' è ghumor sè sanèka, Pa'. Tèngghi, rèng towa masènga' cè' parlon pas nyèlak, neng kakè ghu tao apa, yâ, Bu? Cè' biyasana kènto. Sènga' cè' lak-nyèlak, anapa? Karna kaulâ bân ajunan rèng seppo kènto bi' Allah èsabâ' sè nomer dhâddhi abâli ka sè adâ', moljâna rèng binè', sabâb rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Napa mè' cè' moljâna rèng binè'? Bâdâ tello' kalakowan kaulâ ajunan ta' bisa wèkkèlan ka rèng binè' nè, Pa'. Ta' bisa wèkkèlan, bhunten. Kalakowan ponapa kènto? Pertama, ngandung. Nomer duwâ', rembi'. Nomer tello', nyosowè. Jhâ' kabâlâ rèng ghumor kè'-lakè' jhâ' engko', Pa'. Rèng binè' ngandung 9 bulân 10 arè. Bâdâ sè 10 bulân. Tèngghi, Pa', ghi. Ya Allah, ta' agrunggung, Pa', rèng binè' nè. Mangkat ka pasar la mangkat, Pa'. Sè lakè' ta' nolongè, dâteng ka compo' ghi' entar ka tomang. Aghâbâyâ bidhâng nè, Pa'. Masya Allah, nèka tapana orèng binè'. Rèng lakè' ta'